Don don yo non mai photo mohor isi tho memories aphan hedi. Mo kesarpi hala aso dak vang vang ahut. Alom so. Happy birthday to you. Everyone, welcome to my YouTube channel. Besarlo non nanglitum chinipo, netum non dak kedo konatsi doma. Dak Taralangso an ho. Alam abang ke hala Taralangso non program sister KYF aphan hedi. Oh, kim rangbom lam ti lasi. Nangjo lapen nangli than tame nangpaklang ponji pu jal he dak non Kaji Ronghangpi Memorial Park alongsi do yo. Ahin pen abang ke pini bai neli bong a birthday jal hedi. Lasi dambomlo yo non dak. Hoi sana. Maro lake. RJ ave. Seta paklang kelo. Mo anam ni. Mohor isi ajoine hedi. 50 bang ning bo. Dambomlo yo. Hadak birthday girl sar nung e aphrangsi do tho hadak si nanghong ding mo pen lo pu. Lasi nelitum tame non dambomlo. Nihang seng por pon nang rei rei pini abang ke hedi. Athema laso ajirpi. Birthday pinak amahang thek arni pinak mati. Lak tul lap lo. Kevangve ta jak ding lo, 1 month ne dolo he kevangve. Jo, don don nanglelo non dak Kaji Ronghangpi Memorial Park angsong si dolo dak, akumlin along masi dolo. Konat tong doni yo, chepatu jong, chepatu jong ne anung si do pu nangthan di. Birthday girl jo, RJ Langmeso ali di bo. Ajirpi atum ta do, lapen neli along angthek along ver ting mati nanglitum do, lasi neli channel along subscribe sere mo contact number tame nangpipo. Di persen nelitum dak birthday nangdun kedo chelo mai di. Athema kai chetheklong vangve ti pini si pas mi pateng la. Ne bong pen mai chin bit he, one time lo bong ke la ajirpi atum mai chetong verve dun mi. So sab ke therak do kolo. Oh, tame apo phone chingkilo. Lapen lapu a group tame alang chedo velo. Netum a group tame lapu chedo velo. Nanglangdun bang litum alom so phiro te neli nangpaphrang se pula than tame de. Therak renti chingnek rong lo kala bi join dun polo. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Ne bong ajirpi do po inut bai pini cholong no ning bo. Kali akok don atum. Inut ta non ta avelang mati de, lasi ne bong ansi mo an. Cho arjulong po kroi ma kroi kroi ma, mane nangjirpi inut bang sit, nang ba sitting lo ing ma po. Non to non bai cheng bo bajale nelitum tame de. Lapu ini prong lapu bong atum tame birthday girl. Hello. Arje nangmepik non to ne bong Rongpharpi ma jo, Timungpi bo. Chitine delo. Timungpi ma. Oh. Hello, kami tame dak si ni lapu non cake kangthan po bon lapu neli bong tame de. Nanglangbom nanglitum tame lahenlo ya cake ke. Don don yo non mai photo mohor isi tho memories aphan hedi. Mo kesarpi hala aso dak vang vang ahut. Alom so. Kachelang aphan hedi lalo. Lasi non pen video pa-en lahan tame neli tame chikling la. Non dak si dolap yo kadokave tame. Nang nilo pu yo. Chuyo. Oh, halang, halang. Non cake kangthan lok le lapu bong atum tame hedi. Sop kadokave tame dak si dolap lo. Lapu jirpo atum tame dolo ajirpo atum tho. Lapen neli tame neli jirpo lo he. To, lo no no. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cake cholongle. Cake lo people lo, harson to ko ting ma. Kali dak kuti do mati. Kuti dokok ma. Sing dalo ne bang ya. Cake cholongle puta do, first time lo karjulong don to. Pini Thursday po. Ne yang phenong dat po tang phen po alom so phide. Lamai dovek ning pu lake nanglitum tame chinipo. Nok tame. Sting abang ke. Thank you de sona. Sting nangpajan po. Thank you de bong. Cake nangpacho po. Oh, don don non mai dak cake kameng thanlo lapen non kedam po bujalo yo. Kadokave tame se choya jun epen. Kedam po bujalo kijun mane ajal ejun li lahai yo. Sting pen juice mukha. Ne ne halahai along nangpaklang pon thupo nanglithon de. Oh, non nom hala Taralangso KYF aphan de kim rangbomlo mati. Kulat mukha lasi nangpaklang pon nanglithon ko-an tong tang ma de. Non un pute halahai along nangpaklang pon non kedam sek de. Jo non ladak pen tame sop ta kedam po. Taralangso abang nang jong ladak kedam de pina ho non anta. Lasi ilitum tame hadak dampo bujalo. Neli ta kai damdelang mati. Pini dampo photo chekling un-e. Lapu group pen jo. Dam toilo sop tame. Korjang Risomar. Korjang Risomar ahut palo asap sujui mechet bon. Korjang Risomar ahut namelo mati di kijui a live tame hala mo an ke kalilo he. Si non jui dam renti lo yo ning cheparong renti ma. Birthday girl. Lapen lapen kachikle po. Taralangso abang jongjong dak ke abang ve pina ho sona ne ke. Batai sita. Oh. Jo hemtap, hemtap tame do lapen lapu na jo. Oh, non ne Taralangso tame cheprek pik ano sap kejui adim tame hedi. Aram pik ano. Jo. Wow, daksi photo chiklik klik trending orang ilitum tame theklong long tahai po. Oh, nani adim si tintinji tame lake ilitum Karbi Anglong Taralangso masi dolo laso hem. Angkha, kimi soli. Dai model evang tame photo chiklik lo. Lapen okorjang tame do yo don to. Angkha. Photo aden ho. Chino bo, anu tenda photo lok lok lo ken en. Wow. Kelang mi the mo ante light lo don tom lahai lom hedi, sob light pakar po langme pik anpo. Oh, don tom jo. Kim tame ketang ren telo kulat mo kata hedi. Jo langtha. Oh, non mai kedam bo jalo lapen scooty pen nangpaklang prui prui cholo don tom jo. Langtha. Lahai lom sola side lo lahai lom ke. Oh, lapu tame jo. Oh, film paklang ver thik na lo di la. Oh, lapen lapu ke parking na lo hu la ber ke. Lapen ihin da si vek bom jo. Kedam bo jalo der lo, oh, time kan ho 5, 6 lo jo non time abang hedi. Langtha ketang lo. Wow, lapen pining abang ke hedi, oh, nangdun long oi depo, althema final exam dokok second year hedi. Lalo dun kedunji he nini bak, dun pon nangpaklang pon pon le than tame. Oh, dak non la train biver te kadim tame hedi, don tom jo ketang si ke-ong lo. Langtha, la thak paper dip lo la-an avelo. Archok makhan ke kim lap lo jo. Non ke la paper lahai si dip lok lo. Keklem lok lo, halatum tame jo. Bang ke side bang keklem atum ke. Lapen hu lahai ke hichi side lo, hichi mane kulat hedi, kulat side lo. Dak abang ke Lotus do uri te kadim abang lo nanglitum ta chinipo non e lo sapha lap lo jo. Non dak abang ke hedi, telong lahai si bilo jo. O nane nangpaklang ponlo don tom nangliphan hedi pini a video chihek pen pusitame dak, neli ta Taralangso ko-an si kekim kerang ketang ma pu lapen nangliphan tame nangche-share he nangpaklang lo nangliphan ko-an si ketang ma pu he. Oh, don tom jo non abang ke dak Nothengpi along nanglitum tame chinipo, keme soli jo di non ke he, non festival Rong Aje Aklam aphan hedi pamat block lo. Lapen jo kejui arleng tame vang bom lang non, arleng sam tame hedi. Arlo ani damdelo kedam pu mati alam abang ke, time ta dolo. Lasi nangpaklang pri alomso ko-an si pamat ma pu. Lasi nangche-share mo nangliphan tame de. Lasi ako non abang kaprek adim le dam thuna. Lahai alom tu ke hedi ho. Monit kebhir bhir ithu ke. Mo festival hotel angding we. Madu tame chinipo. Jo non abang lapu pen pai jui dam pri silang po jalo halahai alom nangpaklang pon thupo nangliphan de. Oh, don tom dak abang ke jo film osomar parong ro apam tho. Non dak tame pangthir lo langme ulo ketang si ke-ong lo jo, 50% ni tang lo bon, 50, 60 ke. Oi, arleng samar brar lo lapen lapu na ke, hemtun chepaklang klang hedi. Ajati jati atum tribe kopi pi tribe atum si dak kedo ma mo nanglitum tame theklong pa dak tok ang tok ang mati di. Signboard he. Banner abang le signboard abang theklong mati mo langnon lahai alom non ke jo permanent si kim side lo lapen hu labang Karbi hemtun lo bon. Labang ke kali ne kalang ne ta chini dalo lapen hu lahai ke temporary jo. Achune aphrang phrang ke Karbi atum tame lason permanent kim kelang mati di, oh, temporary si kim ta non abang ke permanent si kim tan jo. Lapen hap an chetong dam thuna de jo lahai alom hichi jo tame hichi lo he lahai alom ke hichi lo kulat lo ladak tame ketang si ke-ong lo. Lang kono de ho lahai ke ho. Aban ban side bo pining akimi ma akimi lo ma non. A pining ke free ang le lo lamat lo bon don tom alam ai. Jo non pen langtha mo chelar ma chelar le ma mo festival hot lang kono. Ta lar le lo bon pining ke lamat si enpo bon. Ahem free vang le lo ke ho. Ningkan isi chuneng pen ahem lon ta la.